Ĩ. Ũyũ ti kũne campaign ĩngĩ ya myaka ĩngĩ ĩtano, kuma 2022 to 2027. To 2027. Yes. Nye ve kĩndũ, lakini nĩsũanĩaa ta mũndũ, ta mwene nthĩ yu wa Kenya. Nona President Ruto, yeah, ti ta waĩsa ũmanya kana nĩwe president. Nĩwe president. Yes. Ti ta waĩsa ĩyĩamini, ti ta waĩsa kwĩyamini. Because ũndũ ũkũneena, ũndũ ũkwĩka maũndũ, yani, ĩka ta nĩ ta wĩna wia. Yeah, nĩ ta wĩna wia, nĩ ta wĩ campaign-inĩ, nĩ ta ũkwĩtetea. Hai. Yote nĩ ndikuelewa ĩ. Yani, already nĩ ta wĩ kuna campaign sya mũsumbĩ nũlĩsile ngalĩnĩ. Na tikũlania only mega project ĩmwe. Eka na housing, eka na housing. Eka na housing. Na river, kĩmũkĩta sijui Nairobi River. Ai, nĩ ta launch. Ĩla ya kana. Ti launch twaandĩka. Ĩyo ĩla ya kana. No, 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 ya kana. Mwana bibi, ti launch mbake. No, twetelete Makũyũ. Ti launch nĩ mara. Twĩkũlania ti launch mbake. Nũndũ, ndũteka president na mega project. Sikwasya ĩ, lelũ wa kuma va Makutano ma Chumvi kũthi Mombasa. Kũthi Mombasa. Ele. Nĩwambĩĩa ũseũvyo, yes, nĩtwona wambĩĩa ũtemwa matinga, ĩtwamona vu maendeesye wĩa. Yes. Kibwezi Mũtomo Kĩtwii nĩwoselelwa vaa waũngamĩle kwa sikũ. Ele. Nĩwasongwa. Na ninye ndezi, pena yindũ ĩnene president waaĩsa kwĩka, kana silikali yake, kana neke mboni wĩ mũtembea. Serikali ya Kenya Kwanza. Mboni wĩ mũtembeangu. Ũnaĩw'a kĩndũ, nye, kwitũ Ũkamba ndinamba kwona waĩsa ĩw'a kĩmwe. Ona kũu kũngĩ, ona no. Kũu kũngĩ nĩnĩw'aa ĩthi akala. Labda lelũ ii ũnaweta, inawetawa, ĩ ũnaĩ North Eastern, yeah, ĩ ũnaĩ Mombasa, lakini no isu cia North Eastern already nĩwambĩĩte ungu wa former government. Mr. President, kindly, nĩtĩkwenda tuone.